Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, bertemu lagi sama saya Kelan Aditya. Kali ini saya akan membagikan video tutorial cara tradisional menyembuhkan ayam yang ngorok. Oke, pertama-tama kita lihat ayamnya yang ngorok. Ini ayamnya. Kedua ayam ini punya penyakit ngorok, tapi makannya sangat lahap. Cuman ini agak sedikit ngorok. Oke, yang pertama-tama kita siapkan bahannya dulu. Ini bawang merah dan bawang putih. Nih, bawang merah dan bawang putih kita potong-potong menjadi dua bagian ini. Setelah itu kita kasih makan ke ayamnya. Oke, tuh itu kan lagi ngorok gitu kan. Oke, langsung saja kita ambil ayamnya. Oke, ini ayamnya. Kita kasih satu potongan bawang merah, ini ya, sama satu potong bawang putih ini guys. Oke, udah selesai. Untuk pemberian bawang merah dan bawang putih ini pagi hari dan sore hari. Untuk pagi hari kita kasih bawang merah dan bawang putih ini. Setelah itu kita jemur kira-kira 1 jam. Kita masukkan lagi ke kandang dan biarkan di kandang di tempat teduh. Selanjutnya sore hari juga kita ambil dan kasih potongan bawang merah dan bawang putih biar badannya nanti di malam hari hangat, tidak kedinginan. Oke, untuk hasil yang memuaskan, untuk pemberian bawang merah dan bawang putih kita beri sekitar 1-4 hari. Sekitar 4 hari kita kasih bawang merah dan bawang putih setiap pagi dan sore. Insya Allah di pengalaman saya ini ayam yang ngorok sembuh total. Oke guys, mungkin hanya ini video yang bisa saya sampaikan kepada teman-teman. Saya minta tolong subscribe, like, dan share